AIDS is one of the top 10 killers in the world today. According to the joint United Nations group UNAIDS, over 21.8 million people have died since the epidemic broke out 2 decades ago. An estimated 36.1 million people are living with the disease today. A third of them are aged between 15 to 24, and half of the 5 million diagnosed last year were under the age of 25. Prevention is the only cure. We need to create awareness. But how many young people out there actually know what AIDS is? โรคเอดส์ก็คือเป็นโรคชนิดหนึ่งนะครับที่เกิดจากเชื้อไวรัสเมื่อเกิดขึ้นแล้วนะครับไม่สามารถรักษาให้หายได้นะครับโรคเอดส์คือโรคที่เป็นโรคที่ทรมานมากสำหรับคนที่เป็นนะคะแล้วก็เป็นแล้วก็จะตายลูกเดียวค่ะไม่สามารถหายารักษาให้หายขาดได้ค่ะร้ายแรงนะคะทำให้คนทั้งโลกนี่เสียชีวิตมาแล้วหลายล้านคนนะคะตามสถานการณ์ในโลกปัจจุบันนี้นะครับทุกอย่างก็ดูเหมือนว่าจะเลวร้ายลงทุกทีนะครับถ้าเปรียบกับความคิดของผมแล้วนะครับมันคือสัตว์ประหลาดหลายตัวนะครับที่เข้ามาแฝงอยู่ในโลกของเรานะครับแล้วก็เป็นสัตว์ประหลาดที่แบบมันมีแบบสัตว์ที่น่ากลัวแล้วก็มันสามารถทำลายได้ทุกขั้นตอนนะครับแล้วชีวิตก็จะสร้างล้นครับการทำอะไรต่างๆก็จะสร้างล้นครับความหวังหรือว่าอนาคตของเราก็จะจบลงกับโลกนี้ครับ Preventing HIV infections remains the first line of defense against AIDS and HIV. Community and spiritual leaders play a very important role in spreading the word of HIV and AIDS. However, certain countries have religious issues about talking about sex, and the topic of sex has to be brought up. One of the Buddhist orders in Thailand have dealt with this, the Sangha Metta. The Sangha Metta project was set up about 4 years ago to provide an opportunity for Buddhist monks to have an active role in HIV/AIDS prevention and care. It was set up at the Buddhist University in Chiang Rai, and through this project we educate and train monks about all aspects of HIV/AIDS. ตอนแรกก็ได้ยินทางมหาวิทยาลัยประกาศแล้วก็อาจารย์โนลี่ก็ชักชวนให้ไปจริงๆแล้วใจจริงก็อยากจะช่วยเพราะว่าเป็นหน้าที่ของพระแล้วก็เห็นว่าการที่ไปช่วยคนที่เป็นผู้ติดเชื้อเนี่ยรู้สึกว่าเป็นการอนุเคราะห์โลกแล้วก็เป็นการช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากเลยคือการไปสอนโยมไปสอนให้เด็กรู้ว่าโรคเอดส์นี่มันมีความร้ายแรงอย่างไรเพราะว่าจากที่สังเกตดูหลายๆนี่คือคนเขามักจะรังเกียจเด็กที่เป็นเอดส์แค่พ่อเขาตายไปแล้วมีแม่ที่เป็นแล้วจะตายเมื่อไหร่ไม่รู้เนี่ยเขาก็คงจะเกินพอสำหรับเขาแต่ในเมื่อต่อไปเขาจะต้องใช้ชีวิตเป็นคนดีของสังคมต่อไปเนี่ยไม่น่าจะกั้นเขาไว้ด้วยว่านี่ลูกพ่อแม่มันติดเอดส์มันต้องเป็นเนี่ยทั้งที่เด็กไม่ได้เป็นแต่คุณทำร้ายจิตใจเขาทางอ้อมเนี่ยไม่ให้โอกาสอะไรเขาThrough AIDS, many people are suffering, and one of the core teachings of Buddhism is suffering. So if we put HIV/AIDS into the framework of suffering, that fits in perfectly with the Buddhist teachings. ยอมรับของทุกคนมันสิ่งที่คนยอมรับแต่ก่อนที่จะให้คนยอมรับเราต้องยอมรับตัวเองก่อนนะครับถ้าเราไม่ยอมรับตัวเองแล้วใครจะยอมรับตัวเราล่ะใช่ไหมก็ดีนะเพราะว่าเรามีโอกาสได้เข้าไปช่วยเหลือตรงนั้นเพราะว่าเป็นพระปกติก็ได้เข้ากับโยมอยู่แล้วถ้าเราปกติก็คือโยมเขาอยากจะรู้เกี่ยวกับ
พระพุทธศาสนาพอเราได้มีส่วนเข้าไปอยู่ตรงนั้นเราก็รู้สึกว่าภูมิใจแล้วก็ได้ช่วยเหลือญาติโยมด้วย As spiritual and community leaders, Buddhist monks lead the way in AIDS prevention and care. In contrast to the Sangha Meta's traditional and religious values is Mr. Kondom. Dr. Michai Virawaitaya is a senator in Thailand and also an ambassador for UNAIDS. He is accredited for the dramatic drop in the rate of HIV and AIDS cases in his country. Well, we are a non-governmental organization. There's a limit to what we can do. We're sort of pioneers. But then in 1991, I was asked to join the cabinet of Kunanan. And that was when we introduced AIDS as a major national policy. There was political commitment, financial commitment, and AIDS education from primary school upwards to grades 4 and 5 in every school, in the workplace, and in the villages. We had AIDS programs from urban right down to the village. But more importantly, it was the media. It was required of every radio station, every television station to have AIDS advertising or education for half a minute of every hour broadcast. So 488 radio stations, 6 television stations, and that flooded the country with information. Well, we started this way back again, almost 30 years ago. So we felt that this is the way most young people wanted to learn, and adults at the same time. So we made it more interesting by introducing some humor into it. We had relay races with condoms, we had condom blowing championships to see which one would blow up the biggest without bursting within 1 minute. And people would prefer to laugh with you than to cry with you. For youth, the most important one is to understand that you now face a far more serious situation than your parents' generation or your elder brothers and sisters' generation. You are in the war zone. And if you don't learn about AIDS, don't protect yourself, then you're going to be gone. You're not going to be able to watch MTV for much longer. Raising the awareness of HIV and AIDS has helped Thailand succeed in dropping the rate of cases in this country. If we are to stop the spread of AIDS in this country, governments and people in power must raise the alarm loudly. Over 6 million people in Asia are dealing with HIV and AIDS at the moment. We must stop this rampant disease. People, please, speak loudly, raise the alarm. It can be stopped.